Azul fell-awen, azul i wid aɣ-d-isellen. Ass-agi ad nehder ɣef yiwet n temsalt i yesɛan aṭas n lqima, d tamsalt n tmeṭṭut. Ayɣer bɣiɣ ad mmeslayeɣ ɣef temsalt-agi? Axaṭer ass-agi yeffeɣ-d wawal, yeffeɣ-d lexbar akken di tmurt n Liran, di tikkelt tamezwarut anda la police n tcerɛit tineslemt ur tettili ara. Ilaq ad nessefhem tamsalt-agi, ad tt-nefhem, u ad tt-neḥṣu, u ad tt-newɛu, axaṭer tesɛa aṭas lqima di tmurt-nneɣ. Ilaq akken Leqbayel ad fehmen acu iḍerrun di ddunit, ad fehmen amezruy i ten-id-yezzin, i wakken ad fehmen s anda d-leḥḥun, ansi d-ɛeddan, wanida llan. Ilaq ad nefhem akken di tmurt n Liran, seg wass 1979, yekker-d umussu, yekker-d ugdud, yebɣa ad yesseɣli sselṭan. Axaṭer-agi sselṭan, nnan-as, ur ɣ-yefki ara lḥeqq-nneɣ, ur yeḥkem ara s lḥeqq, iḥkem s lbaṭel. Yekker-d umussu akken ad t-yesseɣli. Acu kan, daxel umussu-agi llan sin yeḥricen. Yella uḥric ay s-iqqaren tamurt ilaq ad tt-neḥkem s ddyanit, ilaq tameṭṭut ad tili deg uxxam, ilaq tameṭṭut ad tettwaḥjeb, ilaq tameṭṭut ad tettwawet, ilaq tameṭṭut ad tt-nɛasset di myal amkan anda ara truḥ. Daɣenni, ur ilaq ara lɣaci ad sɛun tilelliyin i wakken ad amnen akken bɣan. Uruḥ. Acu kan, si lǧiha nniḍen, llan daɣen wigad i sen-yeqqaren, ala, tamurt ur tettwaḥkam ara s ddin. Ddin, yal yiwen yesɛa tamuɣli-ines ɣer ɣur-s. Yal yiwen amek i yebɣa ad yamen, yal yiwen amek i yebɣa ad iɛic tudert-is. Amek ara neḥkem? Ilaq ad neḥkem s lḥeqq ɣef yal yiwen, acu kan yal yiwen ilaq ad iqader tilelli n wayeḍ. Acu yeḍran? Aḥric-nni i yebɣan ad ḥekmen s tdeyyanit, iɛedda yessexdem la violence. La violence contre yakk widak-nni ur yebɣan ara ad tettwaḥkem s tmurt s ddin, membeɛd asmi yeɣli ccah. Ɛeddan wigad-agi iḥekmen-tt, wigad imeqqaren les mollahs, neɣ ccuyux-nsen, ɛeddan ḥekmen tamurt. Mi ḥekmen tamurt, reṣṣan leqwanen tijdidin, reṣṣan tiktiwin tijdidin di tmurt n Liran. Gar tektiwin-agi-ni, tameṭṭut ilaq ad tettwaḥjeb. Seg wass 1980 u truḥeḍ-d, d acu yeḍran? Tameṭṭut ur tesɛi ara lderwa ad ters akken i s-yebɣa. Tameṭṭut ara d-yeffɣen anda d-iban ucebbub-is, ad tettwaḥbes, ad tettwawet, ad tettwarkaḍ. Aṭas n tikkal kecment leḥbas, aṭas n tikkal ttwanɣant, aṭas n tikkal ttwawtent di tudrin, di temnaḍin, di temdinin, aṭas n tikwal daɣenni ssufɣent-id seg ixeddim-nsent, axaṭer walan akken lḥiǧab-nni mačči akken iwata i d-telsat. Truḥ temsalt tɛedda, telḥeq-d useggas-agi, yiwet n tlemẓit tenna-yas: "Nekkini ur bɣiɣ ara ad rseɣ lḥiǧab, amek tebɣam. Yal yiwet tesɛa lḥeqq ad ters lḥiǧab neɣ ur tettlusu ara. Tagi d tamsalt n tmeṭṭut akken i d-tebɣa ad tili." Tɛedda-d la police n tcerɛit tineslemt i mu qqaren la police des mœurs, truḥ teṭṭef-d taqcict-agi, tewwet-itt ḥalama d lmut. Annect-agi yessufeɣ-d agdud di tmurt n Liran i wakken ad d-yini ccɣel-agi ur t-neqbil ara. Seg wass-n ar ass-a, aṭas n tlawin di tmurt n Liran fehment acu lmeɛna-ines lḥijab. Kksent-t-id, sserɣen le symbole-agi-ni de le patriarcat, le symbole-agi-ni i yebɣan ad yerren tameṭṭut s wadda, wa tt-rekḍen, wa tt-ḥeqren. Ɛeddant tlawin, sserɣent leḥjab, kksent-t-id, refdent ɣef iɛekkzen i wakken ad d-init lbaṭel-agi ur t-neqbil ara, acebbub-nneɣ mačči d lɛib, aqadum-nneɣ mačči d lɛib, ifassen-nneɣ mačči d lɛib. Tameṭṭut tesɛa amekkan-is amek i d-yesɛa wergaz. Tameṭṭut tettxemmim, tameṭṭut tesdawi, tameṭṭut tesɣaray, tameṭṭut teɣra, tameṭṭut tewweḍ s igenni. Amek ass-a n wussan di 2022, tameṭṭut ara d-iban ciṭuḥ ucebbub-is, ad tt-tewtem, ad tt-tenɣem, ad tt-tawim ɣer leḥbas? Ihi, annect-agi-ni yessenker-d amussu ameqqran di tmurt n Liran, anda yessaweḍ ad yeppusi le régime islamique iranien akken ad ikkes la police n tcerɛit tineslemt. Ihi, ass-agi, c'est une grande victoire. Ilaq ad nefṛeḥ i tlawin-agi. Acu kan, ur ntettu ara akken iɛdawen-agi n tudert bɣan ad d-rren lecɣal-agi di temnaḍin nniḍen. Le combat mačči kan di tmurt n Liran. Le combat ula di tmurt n Leqbayel, aṭas n les islamistes tura bɣan ad qenɛen akken lḥijab d ssetra, akken lḥijab yettak lqima i tmeṭṭut. Ayen d lekdeb. Tamezwarut, ilaq ad nefhem akken lḥijab, c'est pas une liberté individuelle. Mačči d lecwa n tmeṭṭut. C'est d lferḍ i yefreḍ fell-as n ddyana i wakken ad tels. Acu kan daɣ ilaq ad nefhem yiwet lḥaǧa, akken lḥijab mačči meɛna-ines ssetra. Ad wen-d-iniɣ ayɣer. Axaṭer lukan ad nmuqel di tcerɛit tineslemt, tella meqqar tameṭṭut esclave. Anda meqqar tameṭṭut esclave, neɣ qqaren-as s taɛrabt l'ama. Tin ur yesɛan ara lextyar di ddunit, tin nezmer ad tt-id-naɣ, nezmer ad tt-nezzenz. Lukan ad nmuqel ayen i d-nnan imusnawen n tneslemt, gar-asen Ibn Taymiyya, ssnen-t irkelli yimselmen, Ibn Taymiyya yenna-ak-tt-id clairement, yenna-yak tameṭṭut esclave, elle n'est pas soumise au hijab. Ma nekter, tezmer ad d-twali ula d idmaren-is ɛeryan. Tezmer ad d-tban ɛeryan idmaren-is, iḍarren-is. Donc, lukan leḥjab di tcerɛit tineslemt yebɣa ad d-yini ssetra, amek tineslemt ad d-tini la femme esclave idmaren-is mačči d ssetra? Ilaq ad teẓrem yella yiwen n lḥadit n Ɛumar bnu Lxaṭṭab, iqqar-d akken Ɛumar كان يضرب الأمة إذا رآها متخمرة. Meɛna-ines Ɛumar bnu Lxaṭṭab s timmad-is yekkat tilawin esclave mi ara rrent lḥijab. Donc meɛna-ines lḥijab di tneslemt mačči meɛna-ines ssetra. Mačči d annect-a. Axaṭer amek ad yeqbel akken tameṭṭut esclave ad d-tban ɛeryan deg idmaren-is? Ad wen-d-aseɣ ɣer temsalt nniḍen. Ad d-tafem di les commentaires yiwen n lien ɣer un documentaire anda i d-yettwerri des marchés d'esclaves di tmurt n Mekka neɣ di Lmadina jusqu'aux années 40-60. Axaṭer di l'Arabie Saoudite, l'esclavagisme iklan ttwaḥebsen di 1962, grâce à la France et la Grande-Bretagne i iferḍen ɣef l'Arabie Saoudite ad tekkes ccɣel-agi. Lukan ad twalim adocumentaire-agi, ad twalim daɣen les photos ara d-rreɣ di les commentaires, ad twalim akken tilawin esclaves di Mekka, di Lmadina neɣ di l'Arabie Saoudite, znuzunt-t anda zemren ad walin lǧens-nsent ɛeryan. Donc meɛna-ines di tcerɛit tineslemt, tameṭṭut esclave tezmer ad tesbeggen idmaren-is. Ihi lḥijab d acu lmeɛna-ines? Lḥijab mačči meɛna-ines d ssetra. Lḥijab lmeɛna-ines d acu-t? Tameṭṭut d lɛewra. Lǧetta n tmeṭṭut d lɛar, d lɛib, d ayen i ilaq ad ncudd, ilaq ad nɣum. Tagini i d lmessage clair n tcerɛit tineslemt. Tis snat, lukan ad nwali ayen i d-yenna tneslemt, par exemple, ayen i d-yenna Leqran di kra n les versets, ad nefhem tamsalt-agi s telqay. Imi gar yiwen n les versets, yenna-yak-d ccɣel-agi-ni s taɛrabt, ad nɣer di Leqran. Yenna-yak: إن كنتم على مرضى أو على سفر أو جاء أحد منكم الغائط أو لامستم النساء فلم تجدوا ماء فتيمموا. Dagi lukan nɣer: وإن جاء أحدكم الغائط أو لامستم النساء. Ẓram acu meqqar medden lɣa'iṭ neɣ ala? Iwɛer ad t-id-iniɣ s teqbaylit, acu kan walaɣ akken ilaq ad t-id-nini. Lɣa'iṭ d leɛfana, d iẓan. Mi ara yexdem yiwen leɛfana, win mu neqqar medden lɣa'iṭ. Ikemmel-d: وإن لامستم النساء. Meɛna-ines, ma d agella yiwen iruḥ yiwen, tusa-yas-d ad yennal neɣ ad iḍeqqer leɛfana-ines, neɣ ad yennal tameṭṭut. Dagi Leqran yerra deg yiwet n temsalt leɛfana d tmeṭṭut. Meɛna-ines leɛfana, meɛna-ines tameṭṭut d leɛfana deg yiwen umkan. Tagi d tis snat. Tis tlata, nwala akken di tcerɛit tineslemt, tameṭṭut tezmer ad tettwawet. Dagi ad d-seqsiɣ yiwen usteqsi. Amek? Ad d-nini akken lḥijab i wakken-nni ad nester tameṭṭut, d'un autre côté, ad teǧǧeḍ tameṭṭut esclave ɛeryan d leḥlal, di tis snat ad tcabiḍ tameṭṭut ɣer leɛfana, di tis tlata ad teǧǧeḍ tameṭṭut ad tettwawet, wa i d-tiniḍ akkenni leḥjab meɛna-ines d ssetra. Donc tella une question illogique. Acu yeḍran? Zik-nni lḥijab ur yelli ara c'est un choix. Asma nwali di les années 90, lukan ad nehder ɣef Katia Benguenna, d tilemẓit taqbaylit, tettwanɣa di Lezzayer tamannaɣt. Ayɣer i tettwanɣa? Tettwanɣa axaṭer tugi ad ters leḥjab. Tilawin ttwazlent di les années 90. Wwtent-t s l'acide di Lpakistan, i wakken-nni ad rsent lḥijab bessif. Yerna ttnaɣent tlawin-agi i wakken ad d-inint ala. Di le Soudan, il y a l'article 152 du code pénal. Yella yiwen n lqanun yeqqar-d tameṭṭut mu tersa ara akken iwata, ad tettwajled s 40 n lǧelda. Anwa leɛqel ara iqeblen akken tameṭṭut ur yerran ara leḥjab ɣef uqadum-is ad tettwawet s 40 n lǧelda? Amek i nwala di l'Afghanistan, ttwalit di les vidéos, amek i yeḍra daɣen di le Soudan. Ɣef wannect-agi ad nefhem leḥjab mačči meɛna-ines sstra. Leḥjab meɛna-ines ad nɣum ayen i yellan d lɛib. Ad nɣum tameṭṭut-agi-ni i yellan au même pied d'égalité, kif kif am leɛfana. Ad nɣum tameṭṭut-agi-ni i nesɛa lḥeqq ad newwet. Ad nɣum tameṭṭut-agi-ni ur yesɛan ara le droit ad tenher ṭumubil, neɣ ur yesɛan ara le droit ad tenher tavilut. Axaṭer ilaq ad nẓer, jusqu'en 2018, tameṭṭut di tmurt tasaɛudit ur tesɛi ara le droit ad tenher ṭumubil. Lukan ad nwali ayen i d-yenna Lfawzan, wagi-ni meɛruf maḍi di tcerɛit tineslemt, yenna-yak: حرمت على المرأة أن تركب الدبابة. S l'arabe littéraire, dabbaba meɛna-ines avilu. Meɛna-ines ḥerrmen i tmeṭṭut ula ad terkeb avilu. Yella yiwen nniḍen daɣen yeffeɣ-d ussan-agi, qqaren-as Ɛutman Lxamis, meɛruf mliḥ, d ccix. Yenna-yak tameṭṭut, ula ma terkeb aɛidiw, ilaq ad terkeb ɣef lǧih, ilaq ara terkeb am urgaz. Alors que nekkni deg umezruy-nneɣ, tilawin ɣer rekbet aɛidiw nnuɣent ɣef igad i d-yusan ad yetɛeddin ɣef tmurt-nneɣ. Ihi, d acu bɣiɣ ad d-iniɣ kan da? Ilaq tilawin n tmurt n Leqbayel ad walint ɣef umennuɣ n tlawin i yebɣan ad ilint d tilawin i yesɛan lḥeqq di tmetti-nneɣ. Ad walint tilawin i yettnaɣen i wakken ad idirent d tilelliyin, i wakken ad sɛunt lḥeqq, i wakken ad sɛunt awal di la société. Bɣiɣ akken tilawin, tameṭṭut taqbaylit ad twali ar zdat, ad twali amek ara tili tameṭṭut ur tettwaḥsab ara d lɛewra neɣ d lɛib ad d-iban ucebbub-is. Acebbub n tmeṭṭut mačči d la poubelle, c'est un corps. Acebbub n tmeṭṭut mačči d lfuḥa, mačči d leɛfana. Ihi, tameṭṭut taqbaylit ilaq ad tefhem la stratégie. La stratégie ass-a n wussan bɣan ad tt-qennɛen s le statut inférieur i s-tefka tdeyyanit. Ilaq ad tefhem akken que le statut i tesɛa tmeṭṭut, ma tezmer ad texdem, c'est les lois de la République. D leqwanen n tegduda, d leqwanen de l'égalité homme-femme, d leqwanen n izerfan n wemdan, les droits de l'homme. D annect-agi i yefkan i tmeṭṭut lqima, mačči d ayen nniḍen. D wigad yennuɣen i wakken-nni ad neḥkem s lḥeqq, mačči ad neḥkem s tektiwin n ṭṭlam. Nekkini tameṭṭut taqbaylit bɣiɣ ad tt-waliɣ d Marie Curie, tameṭṭut taqbaylit bɣiɣ ad tt-waliɣ d Hillary Clinton, tameṭṭut taqbaylit bɣiɣ ad tt-waliɣ d taṭbibt, d tacixet, d taselmadt, d tanelmadt. Ur bɣiɣ ara ad tt-waliɣ d taḥlawat i ilaq ad tɣummeḍ neɣ ad tt-tcehwiḍ. Awal-iw ɣer da, tanemmirt-nwen, mebruk i tmeṭṭut n tmurt n l'Iran. Ilaq ad nkemmel amennuɣ amek kemmlent tlawin-agi amennuɣ di tmurt-agi. Ṭṭlam dima ad yekkes, ass ad d-iban wa d-yeflali. Tanemmirt-nwen, ɛṭikum ṣṣeḥḥa, ar tikkelt nniḍen.